Msɛud, izd rad ukan ɣid nxdm a lḥajja, ṣṣdaq-ad-ns rad aɣ ɣid itbaɛ خالدين فيها أبدا. Awa ma ra zad tskrt a Ɛli. Hati asggwas n waḍan aya tsntahl. Ar ukan sul aɣ ma ḥ nna lun ntxllaṣa ṣṣdaq-an. Ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi, ikka yaɣ-d lḥajj ya usga, kknt-id istis ya usga, tekk-d kuruna ya usga, fell-aɣ sul nekkni ɣar akal ad t-nekcem zud tagust. Awa ma ra zad tskrt. Ma ra tskrt, ma ra tskrt kiyyi la s-innan ɣass-lli izwarn, hati nqbel kullu ccer ra t-nk a lḥajj. Akka wa ihdu Ṛebbi, ar akka ihdu Ṛebbi. Ar wa is illa kra ufsay. Awa lḥajj ad akk bssalama, ma rad akk ḥtta iskr s ɣikanna nit. Inna-k ma ra iskr. Ma ra iskr akin iqqen bi iggurdan. Han ɣan ra iskr. Bi iggurdan? Ukk, ukk. Ḥaqqa ur tssnt ma f tssinit yak? Ukk, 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 ukk. Awa, izd illa kra ufsay. Tlla hat lmanira. Ma tga awddi ɛtq-aɣ sis? Ad nftu dar lḥajj, ad t-nḍalb ad aɣ-isamḥ ɣaylli iɣaman n lflus. Ih, is ad twargat. Ad tftut dar lḥajj as nit ak-isamḥ. Wa lḥajj ɣar tira عبس وتولى ɣ ignzi-ns iɣ tinhlit lkmta ur ad tfukkut kiyyi dis. Tirit ad ak-isamḥ. Kra n uṣbiḥ ad tgit. Is k-tabaɛ ɣass-lli izwurn? Tabɛat-i a sidi. Awa sidi, ḥtta nekki ixṣṣa tabɛat. Awr imil yawi-d gis Ṛebbi ɛla xir. Waxxa sidi, ra k-tabaɛ ḥtta nekki. Walaynni lḥajj, iɣ dar-s tftit ad nura d tmunt d lxaṭer-nk. Tabaɛ ya wahli. Awa ṣafi a sidi, hati ra k-ntabaɛ. Iɣ dar-s nfta is rad aɣ-t ad aɣ-islbq kra yaḍni uggar n ɣaylli aɣ-d-ifka. Lmunt if ad aɣ-d-ifa ṣafi. Ma f a nttṣeyyan. Ithenna netta, naḥ nekkni. Iwa ɛemmi lḥajj, ɣaylli illan netta niɣ? Hati tssnt ukan a ɛemmi lḥajj, is darnɣ lmacakil, ha aman, ha ḍḍu, ha lkra, ha kuruna, ḥtta nettat tekka-d ya usga, kullu mani tekka-d kan lmqadir a wddi a ɛemmi lḥajj, is aɣ-tslint ussan-a. Tẓant taywi. Kiyyi ka itxllaṣn ḍḍu d waman, nekkni ur rad ntxllaṣ. Inat awa Ṛebbi ma tqṣad m tjemmaɛt-nnun. Is k inna lḥajj, is k ihda Ṛebbi ad aɣ-tsamḥt ɣaylli iɣaman ɣ ṣṣdaq. Wah, mec ka nekk ar ukan sul ntxllaṣ ṣṣdaq. Iggut ɣa. Nniɣ ayen akk d-yiwin. Awa nekk azekka, ncallah, ra ẓreɣ ma ad skerɣ. Ak isrbḥ Ṛebbi a ɛemmi lḥajj. Ad aɣ-k-yajj Ṛebbi a dda lḥajj. Iẓri-t ma s ak-nniɣ, ad tira sul tfukku. Qqel nniɣ-ak ra tfukku am urran-aw. Ncallah, azekka ra tfukku, ncallah. Ma ɣ ccay, ma ɣ ccay. Ya wi issnen ma tskar, laḥgat i lhemm-nnun, ay uṭer zi ma gayunu. Ma tya. Yalla. Ṣafi a lḥajj. Irgazen, nnan-ak irgazen. Mani irgazen? Irgazen n tawaxir zzaman. Wanna d gayus gan inna-k ira ig argaz ira itahl. Sker tarwa zik. Ɣar izduqqur nnuqta. Ɣar izduqqur kra? Ya. Aya? Taẓḍa ɣar tiggutn aya? Yak ur illi k-iṭfaren kra. Uhu ya ta, matta wan iẓḍarn ad iṭfar nekki kra? Ɛli daɣ ur ig waccan lli igan Mesɛud. Ad daɣ ur iskr kra ufḍis. Awa bellati ad ẓreɣ ma izduqqurn. Zayd izawgn. Hey. Baba yan. Uk, uk, uk. Ibba. Iɣ d-yucka-s lflus. Iɣ d-yucka-s lflus, in-as han ur ɣid lliɣ. Mmuteɣ. Niɣ d in-as iffeɣ ur iḥaḍer. Temmut ur ɣid tellit. Hati baba gaz uḍar, amra d-terẓemt lbab, rad fell-ak ihij. Ur ikra wasi gel ma ḥad tḥebbut, ḥad tḥebbut. Wa ẓri, ẓri mani ɣad teḥbu. Ẓri mani ɣad teḥbu ɣer diktu. In-as han ur ɣid lliɣ, in-as han mmuteɣ. Ẓri mani ɣad teḥbu. Kcem, kcem, kcem. Kcem. Ha hiya, Sellaḥi Naɛima, ma s-tenna i gma-k taẓḍa qqart n baba yan. Manwa? Baba-m ad as ur tnnit lliɣ ɣi, ad as ur tnnit lliɣ ɣi. Awa ẓr ma tskart. Naɛima? Suɛad. Ma d am-tt-id-trẓint tiflut lweqt-ad? Ur iga bla baba lli, is azzaḥ tlkm lweqt n lflus. Tɣẓant, taẓdaqart n sayad, tjhel, zud aram. Zayd rẓm-as. Uhu, ya weltma. Ɣar zayd kmmi lli mqqurn, kmmi bɛda ra gim iḥccm, amma nkki rad iyi-nggl izri. Zayd, zayd. Iyyih. Walli mqqurn ar tbdda twalam ɣilli ixcn, walli mẓẓin ar bdda tamẓ ɣilli ifulkin. Wa zayd rẓm-as, zayd, zayd. Iwa iyyih, rad ddux ad as-rẓmɣ. Ɛafak-m, ɛafak-m. Naɛima? Nɛam a baba. Ma kem-yuɣn a bnti ad tazzalt, is ihenna lḥal? Walu a baba, walu. Is ɣid illa Bifadda nna igan argaz-nnem? Ifta dar lxedmt. Hati dar lxedmt ad kkiɣ ur gis ili. Ur ssnḥ a baba. Ur tssnt, han, han, han. Amma ula kemm is ɣid illa Bifadda ula kemm? Ur ssnḥ a baba mani ikka. Mazal tssnt, ɣiklli git ar bdda tgit mn lliɣ meẓẓiy. Ar bdda tinit ur ssnɣ, ur sar tssnt walu. Ḥid ɣ uɣaras, balak-am. Ula ur ɣid illa. Ar d-ig Ṛebbi zlan mani ɣad ar ɣid wajjal. Ha, ya bdadi. Nɛam a baba. Inna-d wajjal issujad-n iqariḍn-iw. Ɛad ur gigi illi ma iftun ar d-ittacka. Iḥsn Ṛebbi a baba. Yak tssnt. Hati tuɣa tẓra mani ɣ llan, ur ad disn fukkuɣ, wellah ur disn fukkuɣ. Hada din yugayen. Ay ɛawn Ṛebbi. Baba. Hada trid ma trid. Gawra Ɛmer di. Ana tawrid ya swatayn, ma tinni ɣamri ɣad tuɣa srsnt lli. Awa rubli, atay. Atay ya sidi ya. Allah. Awa, timkliwin a. Timkliwin a. Ɛli, yak a gma ur da ḥtta kiyyi zud nkki? Manik zud nkki? Izd ḥtta kiyyi ur n tufit ayt tgmmi? Wellah lɛaḍim ar ak bdda ttiniɣ taɣarast n lḥajja-nn ur a tessufuɣ. Awa teẓrit. Taɣarast-nnek ad aɣ kulli iluḥn ugḍi-a. Awa taɣarast-inu, taɣarast-inu. Nekk a kkin gis iluḥn, nekk ar akkit sgis yal. S manik? Is ma tskart. Rad tkecmt ad tsmunt lḥwayj-a n temɣart-nnek ɣ lbaliz-a. Ha, iwa. Yallah, ta tent-innfli lḥajj. Ukan iḍebber-id disnt netta. Ṣafi, han cekk ana gis illan. Ra k daɣ ntabaɛ tɣarast-ad. Awr imin ma daɣ gis tskrt. S thenniɣ gis ɣara, smun ka kiɣan, smun-as ka iderbaln. Zid, nfulki, bark Allah. Ar diɣ tlɛab lḥajj. Bllati, hati ra nẓr. Ra nẓr ma ra irwi. Is d kini ti. Hati. Mzyan, bark Allah. Nfulki. Ya, la. Ma bla kmliɣ. Ma iga Msɛud. Ha. Zid. Yallah. Sqṭi-d giɣ lmuntif. Mzyan, bark Allah. Ma ra nxelleṣ wala ma ur nxelleṣ. Iga bda iga ccher xelleṣ. Iga aseggas xelleṣ. Zid. Awa zid. Mzyan, bark Allah. Yallah. Balak. Hati bba ma fell-am itxelleṣ. Xelleṣ-it. Ccer. Niɣ ur tcin. Zid. Yallah. Mzyan, bark Allah. Yallah. Ad awd ig Ṛebbi sslam ḥ tɣarast msɛudat-nneɣ. Iza akken ad d-iqqen tiflut ayd wass-ad. Ya, ntnin aya. Ma ken id-yiwin? Ad awen-irin ugayyu-nnun is ad tawim timɣarin-nnun, iɣ d ur tgiwim leflus-inu. Wellah a wd ɛemmi lḥaǧ ur k-nesseḥnat. Ɣar leflus hatnin, lbwalza ɣa k-nga fell-ak iɛfu Ṛebbi. Ɛafakum, ɛafakum. Iɣẓer-ak a ɛemmi lḥaǧ, han ttut-nt s leflus ar ɣi. Ajj-itent-in dark ak tukan, ihdu Ṛebbi ad nḍrar timɣarin-nneɣ. Nekkni ur akk nezreb. Yak a Mesɛud? Ya, ya, ya Ɛli. Ma d awa ttinim? Ya, kiyyi ɣilad a ɛemmi lḥaǧ. Hanna tifrxin llan dar, ha ijwayen-nsent. Awa, ar aɣ-temmalt ɣar tuga yuma nni ka tga. Akk awa ihdu Ṛebbi a tarwa ur yad. Akk awa ihdu Ṛebbi. Ay, na, igliz ad ttinin. Imma ggarzul diɣ s igaddan d imi-ns.